Il était une fois, la grenouille qui rêvait de voler. Dans un étang calme et paisible, au cœur des roseaux, vivait une petite grenouille nommée Lila. Tandis que les autres grenouilles sautaient de feuille en feuille ou croassaient gaiement, Lila levait souvent les yeux vers le ciel. Et dit : un jour, moi aussi je volerai, comme ces oiseaux, là-haut. Lila parla de son rêve à ses amis. Mais au lieu de l'encourager, elles éclatèrent de rire. Une grenouille moqueuse dit : voler ? Toi ? Avec tes petites pattes mouillées ? Et le crapaud costaud lui dit : tu veux une aile ? Tiens, en voilà une. Il agite une feuille de nénuphar en rigolant. Mais, la voix intérieure de Lila lui dit : peut-être qu'ils ont raison, peut-être que je suis ridicule. Ce soir-là, alors que les rires s'étaient tus, Lila resta seule, les yeux rivés au ciel. Soudain, une ombre élégante se posa près d'elle. C'était un vieux héron, majestueux, aux plumes argentées par l'âge. Le héron avec sa voix grave et bienveillante demande à Lila : pourquoi pleures-tu, petite grenouille ? Lila timidement lui répond : je veux voler, mais tout le monde se moque de moi. Le héron lui dit : alors ils n'ont jamais osé rêver grand. Le ciel n'est pas réservé qu'aux ailes. Parfois, il s'offre à ceux qui ont du courage et de l'imagination. Quand tout le monde dormait, Lila rassembla ce qu'elle trouva. Des plumes perdues par les oiseaux, des tiges de roseaux, des bouts d'écorce. Elle bricolait, découpait, attachait. Lila est déterminée et elle se dit : peut-être que je n'ai pas d'ailes, mais je peux en fabriquer. Soudain, le vieux héron réapparut, curieux. Et souriant dit à Lila : tu as donc choisi de rêver debout, petit ingénieur. Lila souriante lui répond : si je ne peux pas voler comme vous, je volerai à ma façon. Le lendemain, alors que les premiers rayons touchaient l'étang, tous les animaux se rassemblèrent, intrigués. Lila, les joues tremblantes mais le cœur fort, grimpa sur le rocher. Sur son dos, 2 ailes de fortune, fragiles mais pleines d'espoir. Un canard ricanant. Elle va sauter. Elle est folle. Une libellule murmure. Chut, regardez ses yeux. Elle y croit. Lila, chuchotant pour elle-même et dit : pour tous ceux qui rêvent. Même quand on les croit petits. Elle ferme les yeux, et saute. Pendant quelques secondes, le monde s'arrêta. Lila planait. Pas haut, pas loin, mais elle volait. Du moins, c'est ce que tout le monde vit. Un hérisson souffla et dit : elle l'a fait. Une tortue sortit la tête de l'eau et dit : elle vole. Mais soudain, crac. Une brindille cède. Les ailes se replient. Lila en riant pendant la chute et dit : ce n'est pas encore aujourd'hui que je deviendrai oiseau. Splash. Elle tombe dans l'étang, dans un éclat de rire. Lila sortit la tête de l'eau, éclaboussant les regards sceptiques. Elle riait, de bon cœur, comme si le vol avait été parfait. Autour d'elle, le silence, puis des applaudissements. Des claquements de nageoires, de pattes, de bec. Le hérisson ému et dit : tu es tombé, mais tu nous as tous fait décoller. La tortue souriante et dit : tu nous as montré qu'il faut essayer, même si on se mouille. Lila regardant le ciel et dit : peut-être que je n'ai pas volé très loin. Mais j'ai volé dans mon cœur. Et ça, personne ne peut me l'enlever. Les animaux hochent la tête, certains les yeux brillants. Le lendemain, l'étang était en effervescence. Des grenouillettes s'attachaient des pétales dans le dos. Un escargot essayait une mini parapente faite de feuilles de nénuphar. Même la vieille tortue testait un chapeau ailé. Lila, souriante, à voix basse et dit : peut-être que je ne volerai jamais comme les oiseaux. Mais j'ai appris à faire voler les autres. Une petite grenouille saute près d'elle et pose une question à Lila. Lila, tu crois qu'on peut voler avec des plumes de canard ? Lila éclate de rire et lui répond : on peut tout essayer, surtout quand le cœur veut s'envoler. Alors que les jeux battaient leur plein, une grande ombre passa dans le ciel. Un magnifique héron aux ailes d'argent descendit lentement. Il se posa près de Lila, pencha la tête, et lui fit un clin d'œil. Le héron d'une voix douce demande à Lila : tu veux encore essayer, petite aventurière ? Lila surprise lui pose une question. Tu m'as vu ? Le héron souriant répond : on entend parler des cœurs courageux jusqu'au plus haut des nuages. Il lui tendit une patte.
Lila la saisit sans hésiter. Et ensemble, ils s'envolèrent doucement au-dessus de l'étang, des arbres, des rêves. Lila, accrochée doucement à la patte du héron, survole l'étang. En bas, les animaux lèvent les yeux, émerveillés. Le ciel est doré par le coucher du soleil. Lila volait. Pas avec des ailes. Mais portée par un ami, par la confiance, par le rêve devenu plus grand qu'elle. En bas, tout le monde la regardait, bouche bée. Certains sautillaient de joie, d'autres avaient les larmes aux yeux. Le héron, en plein vol, doucement dit. Ce n'est pas le corps qui décide jusqu'où tu peux aller. C'est ton cœur. Ce jour-là, Lila n'était plus la grenouille bizarre. Elle était la grenouille qui avait volé. Et son rêve avait donné des ailes à tout un étang. Morale de l'histoire. Il n'y a pas qu'une seule façon de voler. Ce n'est pas la taille de tes ailes qui compte, mais la grandeur de ton rêve. Même si les autres se moquent de toi, continue de rêver, de créer, d'essayer. Ce n'est pas en imitant les autres que tu voleras, mais en trouvant ta propre manière d'être libre. Parfois, voler signifie simplement avoir le courage d'être différent. Si tu es d'accord, partage, like et abonne-toi, merci et à bientôt pour une nouvelle histoire.